Selamat lemai enggau salam ujung minggu, Berita Iban TVS pukul 4 lemai begulai enggau aku Priscilla John. Kitai terus ngagai isi berita lemai tu. Enda bebatak asur tau ke ngambi mudah penyalah makai suap. Menteri di Opis Kepala Menteri Integriti enggau Ombudsman Datuk Talib Zulpilip nyemetak madahka Perintah Sarawak komited mukaska isu pemidang asil dalam ejensi perintah tebal agi ngaul raban gawa perintah. Pengawa tu ditegapka agi nengah chara ngengkah 94 iku pemesai integriti dijamin CEIO ba tetiap ejensi perintah. CEIO nya ngesan tanggung pengawa chukup beguna dikena napis ulah ke ngelangkah pelasar integriti dalam tetiap organisasyen ke bekaul. Kita di Sarawak mahukan tahap integriti dan corporate governance yang tinggi. Apa impaknya? Kalaulah pegawai integriti berkesan, maka kesilapan, perbuatan jenayah dan konflik of interest dapat dibendung. Yang merosakkan performance atau prestasi ialah konflik of interest, tidak patuh dengan undang-undang, sengaja menyalahgunakan kedudukan. Yang kita mahu semua jabatan patuh dengan undang-undang dan peraturan. Iya mansutka jaku nya ba licha negapka pemesai integriti dijamin CEIO enggau Unit Integriti Negeri Sarawak di Kuching. Ungkup rikod semua pemesai CEIO diengkah ba 69 organisasyen. Tu nyerangkung ba pengawa pengatur begian, opis sereta opis bekuasa di serata negeri. Pengawa matau garis entara menua Sarawak Kalimantan mesti diteritka agi. Tu dikena nyeliahka penema peranak menua luar nadai pemendar parti ke nengeri tu. Nyengkaum pengawa ngemanahka baru proses penama ba garis entara menua ngambika penanggul baka nya ulih diputarka enggau lebih manah. Taja pen isu penama parti ukai pekara baru, tang mesti diputarka lengkas dikena nyeliahka pemayuh rayat menua luar ke negeri tu. Sekalika nengah chara undang-undang tauka belalai, ku Menteri di Opis Kepala Menteri, Integriti enggau Ombudsman, Datuk Talib Zulpilip madah, kerejasama semua chukup beguna awakka juluk tu ulih dijapai. Kerejasama nya nyengkaum ejensi ke bekaul sereta mensia mayuh. Terang nya, bisi kes ti ngaul rikod penama ke negeri tu tang nadai rikod pulai ke menua asal sida. Iya madahka agi, garis entara menua mesti dipatau taja pen penatai peranak menua luar ke negeri tu ketegal ngiga pengawa. Kelimpah ari nya, iya mega ngelalau awakka parti ke ditemu diau lebih timpuh di Sarawak nadai dokumen ulih dianjur pulai ke menua asal. Pengerembai bukai, Opis Servis Veterinar Sarawak Pampang Limbang diatu bebendar bejalaika operasyen nuchuk vaksin rabies ba ukui siga ke nadai orang empu. Pekara nya dipadahka Menteri Muda Betanam Tupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak Manred Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail. Ku iya madah, operasyen nya dipejalaika pengudah Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri, JPBNN, Sarawak ngenukuka Kampung Limpaki Limbang kandang endur baru virus rabies. Ungkup rikod, semilan sesi kimpin pemereti ati udah diatur ba Pelilih Limbang dalam taun tu. Pengawa nya ngaul Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, Ketuai Raban Bansa enggau Mensia Mayuh. Iya nyemetak madahka Opis Servis Veterinar Sarawak, Limbang deka terus bejalaika pengawa nuchuk vaksin rabies ngagai ukui ari rumah ke rumah ke diberi sechara pechurma. Opis Servis Veterinar Sarawak nangkan mensia mayuh anang ngelakka ukui lepas enggau mai ukui pansut ari endur ke ditukuka rabies nadai surat pemendar betulis ari Opis Bekuasa Veterinar Negeri laban ngereja pengawa nya ulih nyadi penyalah. Kitai betemu baru. Ulah integriti mesti diserap dalam pengidup ninting hari raban nembiak, lebih agi maya umur agi biak. Tu ketegal raban nembiak aset ke chukup beguna nentuka pemansang menua dudi hari. Menteri di Opis Kepala Menteri Integriti enggau Ombudsman Datuk Talib Zulpilip madahka siti program deka diatur Unit Integriti enggau Ombudsman Negeri Sarawak Union bekaul enggau pekara nya. Program Merintis Kepimpinan Beintegriti siti program ke betampung enggau program Melentur Buluh Biarlah Dari Rebung nya ke udah diatur berengkah bulan tu. Program nya ngaul raban nembiak beumur 21 taun ke baruh. Terang iya program ke ngangkatka rambai jaku Integriti Budaya Kita nya deka diatur nengah rikod sechara dalam tali arus. Tu sepengudah belematika situasyen pandemik Covid 19 ke diatu benung ditapi serata menua. Entara pekit ke bisi diatur iya nya baka nero, juh becherita dari rumah, pidato enggau mantaika pelandai. Berebak enggau nya, rikod video ulih dianjung ngagai lumur 019 499 3659 tauka email unionjkmprogram@gmail.com. Hari bulan ke penudi nyereta pekit tu iya nya kena 8 Januari 2021 tauka sebedau pukul 12 tengah malam. Ba pengerembai ke sama, iya madahka sentang Perintah Sarawak nengah opis menteri nya nerima anugerah Malaysian Anti-Corruption Champion ba taun 2019. Ditangkan ke penyulut Unimas menang Excellence and Innovation in the Arts ba Times Higher Education THE Awards Asia 2020. Mayuh macam cara dipejalai ke dikena nerus ke operasyen dagang enggau dagang temuai. Sekali ke dagang besai atau ke dagang mit enggau jelan pemesai. Kampung Budaya Sarawak SCV di Santubong berjalai ke inisiatif dikena nambah ke hasil penatai pemisi. Tu nyengkaum pengawa nanam sayur, enggau utai tanam herba ba tengah laman mantai ke pakej dagang temuai baru serta servis nganjung pemakai ngagai rumah berindik ari pandemik COVID-19. Direktur Pengatur Bagian Dagang Temuai enggau Hospitaliti Gerempung Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC, Mark Ferguson madah ke sayur ti ditanam ba tengah laman SCV ulih dijual terus, disumai serta diberi ngagai temuai. Ku iya madah, ngambil pandemik COVID-19 tu siti peluang berarti ke baru produk dagang temuai ke udah bisi, awak ke ulih ditegap ke serta meri mayuh penguntung. Sekali ke ungkup pengawa dagang serta industri dagang temuai negeri tu. Tu nyengkaum berunding ke sentang cara inovatif dikena nambah ke hasil pemisi, nyendiaka pakej enggau produk dagang temuai dikena narik temuai datai ke SCV. Berindik ari pengusut penatai temuai iya nya semina 4 tauka 5 ikut temuai datai sari ketegal COVID-19. Kelimpah ari nya, yang pada ke sidak senaka ulih ngenan ke pekerja bertimpuh ke mar tu, tajapan temuai menua luar disadang nemuai ndak lama agi. Tang diatu sida mega mesti berat ke penatai temuai domestik. Ferguson madah ke baka dagang bukai, bagian dagang temuai enggau hospitality SEDC mega napi pemar ketegar ubah dunya. Seraya sektor korporat nelebak ke diri, nitih ke norma tau ke cara baru ketegal COVID-19. Tambah iya, mayuh pesan bermalam ba hotel di Kinsio ba bulan Disember tu. Lalu kedua-dua Hotel Grand Margarita enggau Riverside Majestic Astana Wing udah dirintai ke jadi hotel kuarantin COVID-19. Lalu Riverside Majestic Puteri Wing ditutup laban benung di kemana ketikas nyentuk bulan Julai 2021. Upis Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik enggau Komuniti KWKPM nerima semak 200,000 peminta bantu khas indai tunggal. Ari penyampaunya 161,909 peminta ulih nerima bantunya. Rina madah ke naka hari 4, 60,000 ikut orang ke minta udah nerima bantu khas indai tunggal. Ia madah ke babaru pelanjana semula ekonomi pencana KPWKM nerima ungkup 45 juta ringgit dikena mantu 150,000 ikut indai tunggal nerima bantu sekali bayar 300 ringgit. Tang Opis Menteri yang ngambil pemutus deka mantu semua 161,909 ikut indai tunggal ke patut nerima. Ba pengeramai bukai Rina madah ke KPWKM boleh ungkup 21 juta ringgit ba baru agih belanja 2021 dikena numbuh ke palan sukung sosial setempat ke jadi palan sehenti raban orang induk. Ia berjaku munyinya sepengudah datai nguluk program Kembara Prihatin Negara Bantu Khas Indai Tunggal Maya Hari 6. Tambah iya, palannya dekat disikap ngau mayuh bengkai agensi serta jadi palan nyaga orang induk ke terkeruga atau ke bisi penanggul. Beritanya ngujung ke berita Iban TVS pukul 4 lemai. Terus jaga pengerai, enggau pengelikun kita ndak milih maya enggau endur. Aku madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.